Kaminda tin no ke don pordon. Bobedat lo hui kaminda tin pordon. E nos teksto di memoria bo ta yele, nos versíkulo di meditashon obviamente bo nos ta yele den Efesionan kuater 32 i e ta bisa, I kita, un momento, Efesionan kuater 32, I sea kariñoso ku otro, miserikordioso, pordonando otro meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná boso. Amèn, amèn. Awe nos lo sinta skucha na nos ruman Edson, ku lo bai trese e pan di bida pa nos. Amèn. Danki, ruman Jenny. Ku bon Dios bendishoná rumannan kada unu. Manera ruman a bisa, e parti djawe mehinta su título ta Bobedat lo hui kaminda tin pordon. Manera Efesio a bisa e palabranan di ku e palabranan di Efesio na mente, un aktitut insensibel i diferente di loke Efesio ta bisa, di loke wòrdu lesá awoi, ta kompletamente inkompatibel ku e spiritu kristian. Brother ta pone riba screen e Efesio. Ora nos wak bon, e ta bisa, e ta bisa, e ta bisa bon kla. Ora nos wak e versíkulo bon, e ta bisa sea kariñoso ku otro, miserikordioso, pordonando otro. Ta p'esei un aktitut insensibel, ke men diferente di loke a wòrdu lesá akinanan, ta kompletamente inkompatibel ku e spiritu kristian. Ke men si nos no tin esaki den nos, e no ta kompatibel ku e spiritu kristian. Si nos no tin e spiritu di pordon, e no ta kompatibel ku e spiritu kristian. Bondat i miserikòrdia ta di tiko di tiki benefisio a ménos ku nan ekspresá un spiritu di pordon. Bondat, si e no ta produsí pordon, e por ta solamente un sorto di kortesia i formalidat, laga mi pone un formalidat barata. E spiritu pordonadó ta hopi mas ku un ideal òf un bèrdat. E ta hopi mas ku un aktitut determiná di e kurason i e mente. E mester bini di bo kurason i e mester bini di bo mente. E ta e karakter di Kristu Hesus. Mi ta bolbe ripitié. E ta e karakter di Kristu Hesus. Nos Señor Hesus ta e úniko modelo ku nos mester sigui tambe. Ke men nos por sigui, awor aki bo ta haña nos ku yen road model ku ko. Kristu Hesus mester ta nos road model. Te nos tin ku sigui. I el a bisa nos den Lukas 6, 6:36, Sea miserikordioso meskos ku Tata ta miserikordioso. Pordon a ser kumprá pa un un preis infinito, pero pa nos komo humano e no a kosta nada. Ku esepshon ku nos mester sakrifiká orguyo personal dor di pordoná otro. Nos a ñe por nada, tòg? Ata Dios a pordoná nos. Nos pordon mester ser midí òf kompará ku e pordon divino, no pordon di hende. Si bo ke kompará pordon, kompar'é ku esun divino. Manera Mateo 18 ta bisa nos asina aki, Mateo 18, 32 i 33. Mateo 18, 32 i 33. E ta bisa asina aki, E ora ei su señor a manda yam'ele i a bis'ele, Abo, esklabo malbado, mi a pordoná bo tur e debenan ei, pasobra bo a roga mi. Anto tende ke ta bisa, Abo tambe no mester a tene miserikòrdia di bo kompañero esklavo meskos ku ami, meskos ku ami a tene miserikòrdia di bo? Ke men Dios su pordon mester ta nos modelo, no e modelo di mundu ku ta bini ku tur tipo di di argumentonan usando Beibel. No, ta asina ki tin ku pordoná. Dios ta mustra otro den su Palabra. Mi ta bai lesa dos versíkulo di Beibel ku tin un aparensia di di kontradikshon di otro. Esun nos ta yele den Proverbionan 16, 7. E tin un aparensia manera un tiki kontradikshon, pero no, nos mester komprondé e bon ke e ta bisa nos. Proverbio 16, 7. Proverbio 16, 7 ta bisa asina aki, Ora ku un hende su kaminda ta agradá Señor, e ta pone asta su enemigunan keda na pas kuné. Ke men awe nos kada unu akinan ku ta kristian, ku ta bisa nos tin bòshi enemigu ku kiko ku kiko rondó di nos. Beibel, Beibel, no ta mi palabra, no ta mi skibí, e rumannan tine den rumannan su Beibel? Ok, e ta bisa ku ora un hende su kaminda ta agradá Señor, e ta pone asta su enemigunan keda na pas kuné. Ora un persona ta biba manera Dios a ordená, hopi bia su bondat, su suavidat, Su bondat lo suavisá e enemistat di su atversarionan, i esaki sin konta ku intervenshon di Dios, kende ta kla pa intervení den e kasonan ei. Ke men nos bida mes ta pone ku hende ta, Ei, ma tòg e ta zona, ku ora mi a bisa e tèst ta zona kontradiktorio, ora mi lesa e otro. Nos bida mes ta pone ku e hende ku ta na guera ku nos, e tin ku suavisá. Anto sin konta ora Dios mes intervení. Ora Dios intervení kos ta otro e ora ei, pasobra ta Dios a papia. Ok, laga nos ban wak kiko 2 Timoteo 3 diesdos ta bisa. Dikon mi ta bisa e ta zona manera kontradiktorio? 2 Timoteo 3 diesdos ta bisa asina aki, ku Di i ber i di bèrdat, di bèrdat, tur hende ku ta deseá di biba un bida santu den Kristu lo wòrdu persiguí. E ta zona manera kontrali, tòg? Awor rati esun ta bisa ku hende ta na esaki ta bisa awor ku bo ta wòrdu persiguí. Oke, aki no ta papia solamente di pastornan I na iglesia aki no ta papia solamente di lidernan i dirigentenan, sino di tur esnan ku ta dediká nan mes na biba un bida ku manera Kristu a ordená. Mester spera di ser interpretá, di sera di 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 wòrdu mal interpretá. Ke men e e e kristian hopi bes e por wòrdu mal interpretá, e por wòrdu kalumniá, e por e e e e por wòrdu someté na na tur tipo di sufrimentu i na persiguishon. Pero esaki no ta nifiká ku pasobra, tende bon, pasobra bo ta wòrdu persiguí, tin ku tin ku skakel, nos tin ku skakel den un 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 defense mode kontra di nos próhimo. Ke men pasobra mi ta wòrdu persiguí, awor ei, tal ruman ta bini mesora e sa si tal ko, mi ta skakel kontra dje den defensa. T'esei Cristo manda nos? E armadura ku a wòrdu konsehá pa nos bisti ta pa bringa un bataya spiritual kontra e poder di skuridat, no ku otro, no entre nos ku nos. Si nos kaminda ta agradá Dios, Dios mes lo ta pone ku asta nos enemigunan ta na pas ku nos, manera m'a lesa awor. Pero nos no por bisa, pero nos no por bisa nos ta biba un bida santu sin un relashon vital ku Señor. E ta e modelo sostenedor di e bida kristian. Si mi no ta biba un bida santu ei manera Kristu Hesus, fásilmente e aktitut di mi ruman lo tregel mi. Ke men, fásilmente mi ta wòrdu mové i hibá na rabia. Paso dikon? Paso ta ami no ta biba un bida santu. E no ta hiba bo na rabia so, e ta hiba bo na envidia tambe. E ta hiba nos tur dos, e ta hiba nos tur dos na kos robes. Dikon? Pasobra diabel ta kue nos tur dos den trampa. E no ta keda satisfecho tampoko ora e kue nos dos den trampa. Dikon? Pasobra e tin ku hinka un di tres persona. E tin ku hinka un di kuater persona. Ta p'esei nos mester ta masha kouteloso komo kristian, komo yunan di Dios, ora tin un problema entre dos ruman. Ki opinion nos ta duna? Kiko nos ta papia? Kiko ta nos konseho? Pasobra ora bo hala na banda di un unu, Satanas ta bati man, Mi tine tambe. Satanas ta bati man, mi tine tambe. Ban, na mi wak ke mes mi ta kue. Mi ta, mi ta, mi ta involukrá tal hende den dje. Mi ta involukrá. Te ora e kue henter e kongregashon. For di dos hende el a kuminsá. Òf for di unu, pasobra tin ora tambe ta malu. Ma tregel mi ruman, mi ruman tambe a rabia. E ora ken ta malu? Nos tur dos. Pero e enemigu ta esei e ke. E kos ta bira mas i mas difísil ora tur dos tin rason den nan punto di bista, pero e aktitut ku nos ta ehersé, sí brother, pero e aktitut ku nos ta ehersé na e momentu ei ta revelá ku ámbos partido tin orguyo den nan ta dominá nan bida. Ke men e aktitut Lo ta pone tur numa, pone tur numa. Ke men ora, ora dos ruman, nos, ami ku Jenny tin nos kos ku otro. Awor, Jenny ta robes, Awor ami a bira ma bai awor ma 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 rabia kontra dje. Ma forma un otro aktitut kontra dje, ma rabia. Ken ta malu? Mi tambe ta malu. Pasobra mi falta e e e spiritu di Dios. Brou ta haña unu unu, brou ta haña tur tur numa. Wak, aki nan tin ora ta nos problema. Pone tur e e esun di dos ku kaminda tur ta ei. Ewel kon tal. Wak, hopi bes esaki ta nos bida. Esei, kuantu e ta mita, e ta weta? Kuater, tòg? Esun otro banda, kuantu e ta weta? Señora ta asina ki Beibel. Den Beibel nos ta hasi kòki tin, tin be rumannan. O next. Esun di seis seis. Kaminda bo ta weta awor ei, bo ta weta dos seis aki nana. Awor, kiko esaki ta weta? Seis seis. Kiko esaki ta weta? Kua di nan tin rason? Pakiko nan tin un baina malu ku otro? Loke ku ta pasa den nos iglesia. Loke ruman ta hasiendo ku ruman. Next, kua mas? Kiko nos ta weta kinanan? Kiko nos ta weta kinan? Sí, awel esaki ta kasi men koki otro. Pasa esun ku tabata te awoi, brother. Kiko nos ta weta kinanan? Kiko nos ta weta? Un kabei di un hende kiko nos ta weta den plachi kompletu? Un kara, un prinses, brother ta weta. Ken mas ta weta otro ku ta un prinses? Un hende ta weta un ansiana. Awor ken ta weta otro? Claro, akinanan bo ta weta un dama bunita, anto akinanan bo ta weta un muhé bieu kompleto. Ata su kachete, ata su boka, su na, ke men, akinanan bo ta weta dos kos den otro. Tin ora den e Palabra di Dios tambe nos ta, nos ta dal den muraya asina aki. Nos ta wetando dos kos. Pero kiko ta nos mester ta nos aktitut? Para ketu i skucha na otro. Nos no mester drenta den konflikto ku otro pa despues nos no ke pordoná otro. Pasobra diabel ta usa asta e Beibel, rumannan. Anto, anto bo ta haña na esun kaminda ta huma? Bo ta haña e zuster, semper mi tabata gusta e ilustrashon aki den hospital. Un zuster ta bini, bo ta haña el, e ta bin bisa e hòmber pa no huma, e hòmber ta hasiendo malu. Pero den e mesun hospital e ta bisa pa no grita. Anto el a yega el a grita, Kua ken ta robes? Tur dos ta robes, rumannan. Esaki mi ke pa rumannan komprondé kon diabel ta asina astuto, e ta trata di kue nos tur den trampa. Anto despues ke e ta para hasi? E ta para mustra dede. E ta bai dilanti Dios. Bisa Dios, Ba wak, ata e, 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 e bo yunan ku ta bisa nan ta stima bo, ata esnan ku ta profesá bo nòmber, wak kon nan ta bringa ku otro. Nos mester ta masha kouteloso, rumannan, pasobra e enemigu ta masha astuto. Tur dia enemigu ei ta drumi vigilá nos. Awe minta tambe el a siele. E no a, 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 a. Tur dia e ta vigilá nos kada unu. E enemigu ta asina astuto ku e ta pone nos hasi koi bobo. Wara. Ma keda awor e kaminda ta bisa, e kos ta bira mas, mas, mas i mas perfelu ta, mas difísil, ora tur dos tin rason den nan mes punto di bista. Pasobra tin ora ta den nos mes punto di bista tambe nos ta bisa nos tin rason. Pero e aktitut ku nos ta ehersé ta revelá na ámbos. E ta revelá na ami ku hasi esun, na e otro tambe, ku te ainda nos tin orguyo ta dominá den nos kurason. Pasobra dikon? Pasobra nos tambe mester di Dios su pordon. Nos tambe mester pidi otro pordon. Ta e momentu ei lo keda determiná si bobedat lo hui pa pordon. Te n'e momentu ei, òf bobedat ta keda den. E enemigu ta asina astuto ku e ta pone nos hasi koi bobo. No kansa rumannan skabes bai buska kere mi a yama rumannan bobo, pasobra mi yama rumannan bobo. Den un forma masha sutil e enemigu ta laga nos tin diferensia di opinion. Tin ora asta nos ta kometé algu ku ta asina grave kontra di otro, ku eigenlik ta rekerí ku nos tin ku bai serka otro i pidi otro pordon. Pone e problema un banda i sigui padilanti. Pero kiko tin di nos ta hasi? Tende bobedat ku nos ta hasi aki, rumannan. Kiko tin di nos ta hasi? Nos ta rekonosé ku nos hasi malu kontra nos ruman, pero nos no ta konfesá serka e ruman. Pero awor kiko nos ta hasi? Pa motibu di orguyo, nos ta permití hipokresia i bobedat slep drenta den nos mente. Nos ta yega, nos ta yega manera nada un pasa serka e ruman i papia kuné. Tiende ta asina? Hasi bo ku a yega papia ku bo manera nada un pasa. Tin biaha usando tur tipo di astusia pa aserká pa aserká bo ku maña, aserká e ruman ku maña, djis pa no pidi e hende pordon. Tende mañana aki, yega puntra e ruman algu. Mi ta yega gewoon puntra bo algu, abri, ey, ruman, tal, tal, ba weta, ba weta mi Bijbel? Mester tantu bo sa bo mon bo Bijbel ta den bo tas. Dirigiendo na dje, Kiko bo ta pensa? Ki bo ta pensa di tal kos? Ke men ta kosnan ku ku hende ta kuerdo. Ki, ki, ey brother, ki brother ta pensa di tal kos? Mi sta dando un makabe, eh, ki bo ta pensa di tal kos? Hasi un yamada ku aparentemente ta robes. Bel e hende, e, e ta robes. Djis pa bo drenta un komunikashon kuné, pero djis pa bo pidi e pordon. Pero ya ku mi a bel bo, laga mi kuminda bo numa. Manda app robes, bisando tambe ta kos robes. Anto, anto, anto djespes pidi djespensa, pero wak, djespens, djespensa mi. Ya ku mi ta papiando ku bo, kon a bai e dianan aki? Ta astusia nan. Nan ta zona konos, tur e kosnan aki, nan ta zona konosí pa nos. Nos un yega hasi e koki, ami si a yega hasi e. Basi hende un koho bon sa kon yega pidi e pordon mi ta yega ey bo sa kiko mi a pe ey dushi bo sa kiko mi a pensa no mi kasa ta bisa mi bai aya banda nan. Tur esaki ku e proposito pa kuminsá un relashon bèk ku e ruman pero sin pidi e pordon. Sin rekonosé ku mi a peka kontra bo, mi a hasi malu kontra di bo ku ta mi próhimo. Awor si orguyo no ta permití mi rekonosé dilanti di mi próhimo ku mi tabata robes. Tin otro hende ku nan ta nan ego ta asina haltu, nan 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 no ta ni rekonosé ku nan a hasi e persona ei algu malu. Òf, otro, maske ku nan rekonosé mes kiko nan ta hasi, nan no ta ni buska aserkamentu di e hende, ounke nan a rekonosé ku ta malu. Tur esaki ta bobedat tras di bobedat. Awor tende esaki bon, tende esaki masha bon mes. Tin bia awor di otro banda, di otro banda, pa mi no bisa mayoria bia, e enemigu ta changa asta esun ku no ta kulpabel. Asta esun ku no ta kulpabel, awor mi no a, mi no a kai boi bo probokashon. Mi no a, mi no, mi no, mi no a laga bo lastra mi, hinka mi. No, mi a keda trankil, si mi ruman. Bon, bo a keda trankil. Uhum. Kiko e enemigu ta hasi? E ta laga esaki tambe, e ta changele, laga e kombertí den kulpabel dor di desobedesé i no kana segun e modelo kual ta Kristu Hesus. Rumannan sa kon? Laga nos resa Mateo sinku 25, anto nos ta sa kon hopi be nos ta hasi esaki. Ke men mi no a wòrdu proboká di ningun manera, e hende a tratá bo malu, el a hasi tur esei, anto akinanan enemigu ta changa nos tòg den su trampa. Akinan nos ta realisá ku tòg e orguyo tin mi dominá. Mateo ran sinku, 23 te 25, ke ta bisa? 23, Sí, Mateo 5, 23 ta bisa, P'esei, si bo presentá bo ofrenda na altar i aya bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo, ken tin algu kontra bo? Bo ruman tin algu kontra bo. Laga bo ofrenda aya dilanti di altar, bai i rekonsiliá ku bo ruman promé, i despues bo bin presentá bo ofrenda. Ke men, akinan na Beibel ta bisa bon kla, bai seka e ruman ku hasi malu ku bei. E ta duru, no? Dikon pa Kristu sien tabata duru pa bandoná shelu bin rekonsiliá ku nos aki bounan? Rumannan ta pensa riba dje? Un ofrenda ku ta bini di un kurason yen di amor ta un ekspreshon di entrega di henter e persona na Kristu. Ke men nos a bini, nos ta e ofrenda ei. Den, den, den e kasonan ei, Dios a bira e promé den nos kurason, ora nos ta entregá nos mes na Dios. Dios ta supuestamente ta promé den nos kurason. Di dos, un ofrenda aseptabel ta un ekspreshon di fe den e kuido provinsial di Dios pa nos. Pablo a bis'ele di e manera aki den Romanonan 12, 21. Laga nos wak kiko Romano 12, 21 ta bisa. Pablo ta bis'é di otro manera. Pero kon ku bo bir'ele, e palabra di Dios ta keda e e spada di dos fila ku tin ku penetrá te meimei di e wesu, te mei di e alma, te meimei di e sintimentu. Romanonan 12, un ta bisa, P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di miserikòrdia di Dios, pa presentá boso kurpanan komo un sakrifisio bibu i santu i aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual i adorashon. Ta ken ta ta ken ta wòrdu presentá komo e e e e sakrifisio kinanan, e ofrenda? Nos mes. Ofresé boso mes komo e ofrenda ei. 12, 1, sorry. Pablo ta pidi e kristiannan pa dediká nan kurpa na Dios. I despues e ta urgi nan pa present'ele nan kapasidat intelektual i spiritual. E berdadero santifikashon ta e kongregashon di henter nos ser. Nos mester konsagrá henter nos ser na Dios promé. Nos mester konsagrá henter nos ser, henter nos, nos, nos spiritu, henter nos kurpa. E desaroyo ku ta harmonisá ku tin e ku tin e harmonia aki di e kapasidat físiko, mental, ke men tur mester mester traha huntu. Mi ke sa den e lès tambe tabata a papia un par di esei. Nan mester ta nan ta mester ta den komunion ku otro. Ke men e ta kuminsá ku nos mes riba nos mes promé. Si mi tin problema ku mi mes, no? Kiko rumannan ta kere ta pasa? Bo tin problema ku tur hende, bo tin problema. Ta p'esei e ta mustra bo kinanan ku bo mester tin un harmonia ora bo bo ta entregá bo mes pa un sakrifisio bibu na Dios. Bo mester tin e e kapasidat físiko, mental i spiritual. Ta e ora ei e imágen di Dios den hende kua ta ser kreá, e ta wòrdu reformá bèk. Ta e ora ei nos ta wòrdu reformá bèk. Ta e ora ei nos ta, nos, nos ta bira, nos ta ser perfekto, nos ta kuminsá wòrdu restourá bèk. Sin dje nos lo no por hasiel. E kondishon di e mente i alma ta dependé grandemente di e kondishon di e kurpa. P'esei, ta esensial, i na e parti di salú ta bini aden. Pasobra tin ora nos ta kome kosnan, nos mente ta asina débil, no, ku nos ta hasi, hasi deshasí ku, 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 ku e kurpa. P'esei ta esensial ku e kapasidat físiko ta keda konservá den salú óptimo i den mion vigor ku ta posibel. Tur práktika dañino òf komplasensia egoista ku ta ba bo fortalesa físiko ta hasi e desaroyo mental i spiritual débil. Nos ta bira débil, rumannan. E enemigu di e alma konosé e prinsipionan aki bon. E konosé nan bon. P'esei e ta dirigí su su tentashonnan na e debilidat i e degradashon di e naturalesa físiko. Enemigu sa na unda e ta djap. Un ta por nada e ta tira su moketanan riba nos. Un ta por nada e ta ataká bo den tal punto. Pasobra e sa unda bo debilidat ta. E sa ku bo ta konsagrá bo mes kompletu na Dios sí òf nò. E sa tur kos di nos. E sakrifisio, e sakrifisionan, di e sistema seremonial promé ku Kristu tabata konsistí di almanan morto. Pero e sakrifisio kristian awor aki ta konsistí di personanan bibu. Bibu nos ta bayendo serka Dios. Ta morto nos ta. E adoradornan kristian ta presentá bibu ku tur e energia i fakultatnan fakultatnan konsagrá na sirbishi di nos Señor Hesukristu. Ora e kristian entregá su miembronan na Dios, e ta keda dediká su mes na lucha. E ta e ta dediká su mes na lucha ku e forsa di e Spiritu Santu i di Dios pa alkansá lo máksimo pa yega lo pa yega perfekshon ku kada ku kada parti di su kurpa. Presentá un ofrenda bibo òf un sakrifisio personal tabata wòrdu konsiderá entre e aktonan religioso mas sagrado ku por tin. Ke men tabata masha sagrado mes ora bo tabata presentá. Pretende e parti aki tambe bon, rumannan, no lubidá e parti aki. Pero asta esaki a okupá di dos lugá, dependé di e sirkunstansia ku tin na e momentu ei. Dikon? Rumannan ta vòlg mi? Ke men ora bo bai himba e sakrifisio ei, sakrifisio tabata masha importante mes. Pero asta e ta bai na di dos lugá dependé e sirkunstansia ku tin n'e momentu ei. E sirkunstansia ku bo ta den n'e momentu ei. Dikon? Pasobra Kristu a enfatisá, manera mi a lesa aworate den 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 Mateo ta bintitres, bintisinku, manera mi a lesa den Mateo ora bo yega, sí, pa ora bo yega dilanti altar, bo bai bèk. Kristu a enfatisá ku e hende mester drecha kuenta ku su próhimo promé ku nan por ofresé nan mes komo un sakrifisio bibu. Un ta asina el a bisa nos? Ora bo bai na altar, bo kòrda, guarda, ta sakrifisio bo a bin hasi, ta algu masha importante mei ta. Pero awor aki e sakrifisio tin ku para un banda, dikon ta mas importante pa bo tin un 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 komunion ku bo ruman promé. Kòrda Beibel ta bisa den Mateo seis diesinku, Si bo no pordoná, Dios tampoko no ta pordoná bo. E obligashon di mas importante ta haña prioridat riba un obligashon di ménos importansia. Rekonsiliashon, tende bon, ta mas importante ku sakrifisio. Bida, biba e bida, e prinsipionan kristian ta di hopi mas balor den bista di Dios ku praktiká un formashon eksterno, praktiká un religion di pafó, bisti nèchi bini hasi dushi. No, no ta esei. Nos mester ta den komunion ku otro. Asina Dios ke pa nos ta. Anto e ora ei bobedat lo hui i pordon lo drenta. Pasobra si tanten nos keda ku bobedat, e kosnan ei ta koi bobo. Kon e spiritu por biba den nos? Tende esaki tambe bon, rumannan. Den Lukas dieshete, unu ku dos, Hesus ta deklará ku pa ku ta piká pa provoká otro na peka. I den Lukas dieshete, tres te kuater, e ta indiká e disipelnan e deber di pordon, pordoná otro ora nan ofendé otro. Nos a adaptá un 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 sistema ku pordon mester di hopi tempu. Esei ta un kos ku nos a adaptá. Ewel, na mi busku, na na nos a adaptá. Na mi wak un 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 versíkulo aki. Na mi wak, na mi wak. Mi sa ku rumannan por buska mi esnan ku ta bon den Beibel. Na kaminda Hesus ta bisa, nos mester di tempu pa pordoná otro. Kua proverbio? Na unda Dios a bisa nos mester tempu pa pordoná otro? Nos a yega tende vers ei? Niun kaminda e ta e yun kaminda no ta den Beibel, rumannan. El a mustra nos, el a mustra nos den e vers ku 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 m'a lesa awor ei, ku ora bo ruman peka kontra bo shete bia pa dia, e bini bèk serka bo, ki bo tin ku hasi? Pordon'ele. Bo ta maginá bo ku den e shete bia ei, anto anto Steven a bin kuné mas pió aworate ei, 70 bia shete, Hesus a bisa nan despues. Ke men, mi ruman a peka kontra mi shete bia den e dia ei, pa e dia ei. Ke men den e laso ku el a bai bini ei, ki mi tin ku hasi? Òf mi mester tempu? Òf mi mester tempu? Ora Hesus tabata klabá na e krus ei, ora e tabata heridá, ki el a bisa? Tata, pordoná nan. Nan no sa kiko nan ta hasi. E no a pidi tempu. Bo ta maginá bo si Dios, wak, nos ta pretendé ku nos mester tin e karakter di Kristu. E Spiritu Santu, el a dependé riba dje, ku e por a bisa, Tata, pordoná nan, pasobra nan no sa kiko nan ta hasi. Anto si nos ke, nos, nos ke imitá Kristu, nos tin ku yega na e karakter di Kristu ei. Ya pa basta tempu, pordon a bini ta pèrdè su nifikashon berdadero. Pasobra nos ta kana pidi pordon pa yen di kos ku nos no mester pidi pordon p'e. Pordon ta, pordon, pordon, ey, pordon pasobra m'a yega lat. Ey, pordon pasobra m'a sinta riba bo stul aki nana. Por, ey, ey, m'a lubida e trese kos pa bo, pordon. Pordon a pèrdè su nifikashon. Na lugá di nos bisa e hende, hey, sorry, despensa bo, sa m'a lubida e trese kos, tal kos pa bo. Pordon a pèrdè su nifikashon. Pero ora nos peka mes kontra di nos ruman, ora nos hasi e ruman daño, ora nos lag'el e sufri, e pordon ei ta pió ku un batata kayente ku ta keda pegá riba e stomen, e no ta bini afó. E ora ei si nos ta bisa, Ey ruman, sòri. Kua sòri kiko? Ora bo ta bo ta yega pidi e ruman sòri, djespensá mi. Pordon nos mester yega pidi e ruman. Òf òf nos ta kere ku e di sòri ei ta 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 kla? Nos a adaptá e sistema ei tambe. Mi pidié sòri, ma pero mi a pidié djespensá. Ke ta kere? Ke lastra mi tin ku bin lastra na su pia awor? Ta p'esei nos por aktua asina, pasobra e pordon bo no a yega di kurason bisa e hende, Mi ruman, pordoná mi ku mi a peka kontra di bo. Yega serka dje, Ey, si akaso mi a hasi algu kontra di bo. Esei ta otro aktitut tambe pa no rekonosé ku bo a hasi algu kontra di bo ruman. Si akaso mi a hasi bo algu mes, pordoná mi. Ta e aktitut di Kristu esei? Hesus a siña nos ku pa nos por risibí pordon di Dios ta solamente na e midí ku nos mes ta pordoná otro. Mi ta bolbe ripitié, Hesus a siña den su Palabra ku na mesun midí ku bo ta pidi pordon, na e mesun midí bo ta wòrdu pordoná tambe. E amor di Dios ta loke ta trese nos serka di dje. E amor ei no por afektá nos kurason sin lanta amor pa nos ruman. E amor ei mester kontagiá nos. E amor ei mester yena nos kurason ku miserikòrdia. Si di bèrdat nos ta preparando awor aki pa e último yobida, Nos aktitut pa ku otro mester ta totalmente otro. Ta awor nos mester laba nos bistinan di karakter i hasiele blanku ku e sanger di e Lamchi. Ta awor nos mester vense orguyo, pashon i e flohera spiritual. Ta awor nos mester spièrta i hasi esfuerso pa un karakter nobel. Ta awor aki nos mester drechando nos karakter pa shelu. Ketu bai nos ta bringa ku otro. Anto nos no ta pidi otro pordon. Pasobra ora bo wak den Beibel, e tin, tabata tin difikultat. Pero e amor di Dios ku a transformá, a pone e hendenan pone tur diferensia un banda i sigui padilanti. Pordon ta nifiká. ku si un hende a hasi nos malu, en bes di apliká hustisia òf eksigí ku e mester paga bèk, mester paga su ofensa, nos ta lag'é liber di kulpa i karga i i trata trat'é manera nunka nos a wòrdu ofendé. Pordon no ta fásil, rumannan. Pordon no tabata fásil tampoko. Nos orguyo ta stroba nos di pordoná. Pero, pordon ta e kaminda mas kòrtiku pa libra nos di e karga pisá di e ofensa generá pa e hende. Mi ta ripití esei. Hala bai laga mi aki. Wel, mi ta bis'é ku mi palabra mes. Ora nos, ora pordon ta e kaminda mas fásil, ta e ta e ta manera un shortcut pa bo por haña un liberashon. Si bo no usa e shortcut ei, bo ta keda ku un karga di amargura aña aden, aña afó riba bo kurason. Mi ta kòrda dia m'a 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 prediká e parti di e Ahitofel akinanan. Anto dado momento mi emoshon ta yena. Dikon? Pasobra mi sa kiko ora bo karga renkor den bo kurason ta hasi. E kos ei ta duru. Manera m'a bisa rumannan, m'a plania deliberadamente pa mi mata un hende. Deliberadamente dikon? Ta pasobra mi no a pordoná. Manera e rumannan a bisa, Woi, bo ta keda krea un muraya rondó di bo. Bo ta hasi bo mes daño. E ta hòrta nos pas i ta hasi nos akshonnan i pensamentunan bira riba nos ofensor. Na lugá di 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 mi mente, bo ta ketu bai riba e hende. Bo ta bota riba e hende. Dikon? Pasobra bo no a pordoná. Bo ta hasiendo bo mes daño ketu bai. Pasobra dikon bo igra ta produsí un stòf den dje no ku ta daña, ta dañá bo ketu bai. Ta p'esei nos grandinan tabata bisa ántes, bo hende mala igra. Ta p'esei. E ta bira un sombra ku ta sigui tur kaminda. E apòstel Pablo ta siña nos kon pa trata ku e ofensornan. Durante di su ministerio tabata tin hende, kòrda, un hòmber di Dios ku a skibi diestres buki. Durante di su ministerio tabata tin hende ku semper tabata ofendele. Nan tabata kuestioná su obra. Apesar di e zelo ku e tabata tin pa yuda su próhimo, apesar ku e tabata tin e zelo pa prediká e palabra, enemigu tabata usa hende kontra di dje pa e laga e obra praktikamente. Tin bia nan tabata hasi su bida imposibel. Esaki tambe ta konosí pa nos, no? Nan tabata disfamele, nan tabata ofendele, pero nan no tabata rekonosé su outoridat tampoko. Kiko Pablo a hasi, rumannan? Pablo a pordoná, el a lubidá e ofensanan i el a aktua manera Kristu a hasi ku su ofensornan. Solamente Dios por kura heridanan sufrí pa e e ofensanan ku nos próhimo a kousa kontra di nos. Pero hopi be nos mes nos no ta para puntra nos mes, Kiko mi a hasi mi próhimo? Kiko mi a hasi mi próhimo? Bo ta keda weta bo próhimo manera te ta malu. Anto esei tambe ta un dje bareranan ku ta stroba bo di rekonosé ku bo tin ku bai serka bo próhimo pidié pordon, anto bo tin ku bai serka Dios tambe pa bo pidié el pordon. Nan tabata strob'el. Pordoná, lubidá e ofensianan i aktua manera Kristu a hasi ku su ofensornan. Solamente Dios por kura heridanan sufrí pa e ofensanan di nos próhimo. Konfesá. Konfesá na Dios. Si ta rabia bo kurason tin den dje kontra di e próhimo ei, papi'el ku Dios. Bis'el e kos manera e ta. Si, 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 si ta, si ta mata bo ke mat'el, si ta garna e kos ku bo ke hasi kuné, bisa Dios. Kiko bo ke hasi kende? Rekonosé ku ta ku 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 un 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 yu òf un kriatura di Dios. Mas bien, laga mi bisa asina aki, ku ta ku propiedat di Dios lo bo ta bai hasi esei. Bisa Dios pa nos por wòrdu liberá, rumannan. E sinti, papia tur e sintimentu negativonan. Pidi su pordon, pidi su yudansa pa asina nos por pordoná nos ruman. Pordoná ta nifiká ku si un hende a hasi nos malu, en bes di apliká hustisia, no, ma, ma asina kaba, ma tal ko bai al aire aki. Uhum. Nan, nan bai bek na Pablo, ku a bai ariba. Nan tabata disfamele, nan no tabata rekonosé su outoridat. Solamente Dios por a kura e heridanan sufrí pa e ofensanan ku rumannan ta hasi. Finalmente, pordoná, esta, laga e ofensa den man di Señor i sinti nos manera si nunka nan a ofendé nos. Nos mester yega na e aktitut kaminda Dios ta bisa nos pa benta nan den fondo di laman i lubidá riba nan. Rumannan, no laga Satanas kontrolá nos emoshonnan. No laga Satanas yena nos ku renkor, laga nos keda ku kosnan negativo i amargo den nos bida. Pasobra nos bida lo bira un bida infelis Miserabel, yamando nos mes cristian, pero yen rabia paden. No permiti esey. Hasta cristiannan por wordu herida. Jesus mes a wordu herida. No straña anto, rumannan, cu rumannan por keda herida. No straña. Mi mes por herida rumannan por ta mañan cu Dios ke, pero no straña. E ta mi aktitut ta hasi e diferensia ku mi bida ta sigui dilanti. Ser heridá ta un problema hopi grandi. Pero si e heridanan ei no ta manehá den un forma korekto, bo mes ta permití ku e heridanan aki ta sigui habri. Un bia tabata tin un mucha, e mucha el a kai, el a habri su pia. El a habri su pia, e herida aki no tabata ke kura. E mama a bai di dòkter pa dòkter, di speshalista pa speshalista ku e mucha aki. E herida ta parse e ta kura, e ta bon. Despues e herida ta bolbe habri. Dòkter pa dòkter, nan no ta komprondé. Un dia e mama ta yega kas, e ta habri porta. Sorpresa! Kiko tabata e problema? E mucha mes tabata koba e herida habriele. Anto t'esei ta hopi di nos tambe su problema awe. Nos mes ta koba e herida habriele bek. Ta p'esei nos no por pordoná. Ta p'esei e renkor ei ta keda den nos. Dios a yama nos kada unu pa nos ta manera Kristu Hesus ta, dependiendo riba dje. Anto e Spiritu Santu lo transformá nos kurason, di moda ku nos por pordoná un na otro, no shete bia, pero setenta bia shete. Ku bon Dios bendishoná rumannan kada unu. Nos querer agradeci brother Edson pa un tremendo predicashi awe meinta. Pa ami siguramente mi a saca cosnan pa mi mes for yefo y mi a sinti cu Jesus a papia cu mi awe meinta. Amen. Dus laga nos pordona manera Jesus hacié, 70 be of mas. Jesus haci mas cu nos. Y el a bisa nos, ken cu ke sigui mi berdaderamente lo no keda sin wordo persigui. Dus, um, Si Hesus a soportá pa nos, nos tambe por soportá pa su kousa, tòg? Amèn. Mi kier invitá e praise team dilanti pa asina ku nos por sera ku un kanto. Kisa tabata ta kantika No laga mi dushi tata? Of Hesus mi stima bo? Hesus mi stima bo. Kon dushi ta pa konfia Hesus. Kantika 524. Nos kantika di final. Nos kantika di final. Nos, ja. Ja? Ta kanta asina? Nos lang para. Conduci taba confia Jesus, confia su palabra y luz. Jesus acepta su promesa, Djis pa conoce Jesus. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, cuán precioso, con pa por stima bo mas. Conduci pa confia Jesus, confia su sanger drama. Dice fe, confiele simple, bouge fuente curación. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, cuán precioso, oh pa por stima bo mas. Si ta dushi confia Jesus, bandona pica y mes, simple tuma cerca Jesus, vida sosiego y paz. Jesus, Jesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Jesus, Jesus, cuán precioso, con pa por stima bo mas. Kier invita e diacononan dilanti cu asina nan por bageleid tene nan pafo y nos ta invita rumannan pa siguiente sabat rumannan ta ei presente atrobe cerca nos na Iglesia di Refugio. Nos ta cabe canta e cantica. Sí. Nos ta cera cu un palabra di oracion, despensami caba nos ta canta ke cantica. Laga nos resa. O bondadoso Dios ku ta reina den alturanan di shelu, nos ta gradisí bo yamá bo danki pa Kristu Hesus. Danki ku bo a manda Kristu Hesus pa ser nos ehèmpel. Tata Santu, yuda nos kada unu pa nos laga nos mes por wòrdu kontrolá kompletamente bou dje guia dje Spiritu Santu, ya ku asina nos no ta biba konforme e mundu, ma konforme bo santu boluntat. Nos kier a gradisí bo yamá bo danki pa bo pordon. O Señor Dios pordoná nos kada dia di nobo ya ku asina tur bobedat por kita for di nos mente, ku asina nos por keda kubrí bou di bo mantel di hustisia. Nes momento aki nos kada unu ta bai nos diferente hogarnan. Nos ta pidi Bo, Señor Dios, laga Bo Spiritu Santu por sigui kompañá nos. Laga nos por sigui mantené e spiritu di Sabat, o Señor Dios. Yuda nos pa nos por keda glorifiká Bo santu nòmber, ya asina, Tata Santu, pa kada un kos, kada un stap ku nos dal por ta konforme a Bo su boluntat i no mes boluntat. Danki, nos ta yama Bo, no pasobra nos ta digno di nada, ma ku pordon di nos pikánan, den e dushi i presioso nòmber di Bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Kon felis siña konfia bo presioso amigu Hesus, i mi sa ku bo ta ku mi i lo ta te na e fin. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, o pa por stima bo mas. Hesus, Hesus, mi stima bo, mi tin prueba di su amor. Hesus, Hesus, kon presioso, o pa por stima bo.